His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni abale ndi alongo kulikonse kumene mukupezeka pano patilankhuleni Ambuye. Lero mpingo wathu wa Eklesia Katolika ukuchita chaka chopambana, chaka chokumbukira woyera uyu Bernard, Bernardo Oyera. Bernardo Oyera amene adali dokotala wa mpingo amene adagwira, adayambira ndithu chaka chicha cha 1090 mpaka na 1153 ku France kuja kumene iye adabadwira. Bernard anagwira ntchito kwambiri yopanga reform kapena kukonzanso zambiri za mu mpingo, ndipo Bernard ndi amene anali founder kapena muyambisi wa chipani cha monastery ya Clairvaux. Iyeyu apapa adamutandutsa kukhala woyera mu chaka chija cha 1170. Munthu akakhala dokotala ndiye kuti ndi wothandiza kuti wina achire. Bernard, Bernardo anali dokotala wa mpingo tsono amene adayesetsa kuti ndithu zonse azibweretse pamodzi, komanso akhale ndithu munthu amene akufuna kuti anthu azindikire zambiri za mpingo. Pakuti munthu adziwe kanthu ndi kuti aphunzire. Bernard anachita dero. Mawu athu oyamba akuchokera pa buku la mprofeti Ezekieli mutu 43, kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 7. Uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Mateyu mutu 23, kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 12. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Paul Rapozo kuchokera ku St Magdalene Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Ndiwerenga uthenga wa Mateyu mutu 23, kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 12. Pa nthawi yomweyo Yesu adalankhula ndi gulu la anthu ochuluka pamodzi ndi ophunzira ake. Adawauza kuti, Aphunzitsi a Malamulo ndi Afarisi ali ndi udindo wotanthauzira Malamulo a Mose. Nchifukwa chake muzichita ndi kutsata zonse zimene iwo amakuphunzitsani. Komatu musamatsanzira zimene amachita, pakuti sachita zimene amaphunzitsa. Iwo amamanga katundu osautsa kunyamula nkusenzetsa anthu, koma iwowo samkhudzako mpang'ono pomwe. Zonse zimene amachita amangozichita kuti anthu awaone. Amadzimangirira timapukusi tikulutikulu ta mawu a Mulungu pamphumi ndi pamkono. Amatalikitsanso mphonje za zovala zawo. Amakonda malo olemekezeka pa maphwando, ndiponso mipando yaulemu kwambiri ku nyumba ya mapemphero. Amakondanso kuti anthu aziwalonjera mwaulemu pa misika, ndipo kuti aziwatchula aphunzitsi. Koma inuyo anthu asati azikutchulani aphunzitsi, pakuti muli ndi mphunzitsi mmodzi yekha, ndipo nonsenu muli pachibale. Musamatchulanso munthu pansi pano kuti Atate, popeza kuti muli ndi Atate amodzi okha, ndiwo Atate anu akumwamba. Anthu asatinso azikutchulani atsogoleri, popeza kuti mtsogoleri wanu ndi mmodzi yekha, ndiye Khristu. Pakati panupa wamkulu akhale mtumiki wanu. Pajatu aliyense wodzikuza adzamuchepetsa, ndipo aliyense wodzichepetsa adzamukuza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Khristu. Abale anga okondeka, lero Mulungu akufuna kutiuza chinthu china chake. Ndipo chinthu chimene akufuna kutiuza lero Mulungu mawu ake a tsiku la lero, makamaka uthenga wabwino, ndi woti ife tikhale anthu amene tili woona pamaso pake, anthu ochita zoona zokhazokha mosambisalira Mulungu. Akufuna kuti ife tikhale anthu amene tikudziwa kuti Mulungu amationa, Mulungu amakhala pafupi nafe. Mawu a lero andikumbutsa kwambiri nthawi imene ndimalandira unsembe, pamene Ambuye malemu Alessandro Asolali anandipatsa sakramenti la unsembe. Nthawi imeneyo ndili ndithu munthu amene ndikuyembekezera kukhala mtumiki wake wa Mulungu. Ndikukhulupirira kuti anzathu ena akulandira unsembe, ena alandira kaya Mulungu watha, ena Mulunguwo, ena Mulungu, ena azilandirabe. Nthawi yake ya unsembe imakhala ino. Abale anga okondeka, ine ndikukumbukira kuti ndithu pamakhala malamulo amene ndithu ife amatiphunzitsa, amatifunsa komanso kutikumbutsa kuti tiyenera kukhala kuchita dero. Ndikudziwa kuti aliyense amene analandira unsembe lero akudziwa tsiku lake limene analandira unsembe. Sichoncho, bambo Israeli? Ndikukhulupirira kuti mukumbukira tsiku la unsembe wanu. E bambo Kichafukira, kaya bambo Damaseke, mukumbukira kuti bambo Phokoso, tonse tinalandira unsembe. Kaya ndi bambo Mtendere, tinalandira unsembe. Ine ndinalandira ndi azinzanga, bambo Mtendere, bambo Henry Saindi. Tikulikumbukira tsiku lija limene tinalandira unsembe, zimene amatiuza, zimene amatiphunzitsa Ambuye aja malemu Alessandro Asolali. Koma ineyo ndikufuna kuti ndikukumbutseni chinthu chimodzi, abale anga. Ife tikamalandira unsembe umenewu tsiku limenelo, timakhala kuti anthufe akufuna kuti tikhale, akutipanga mould, akutikumba, akutiumba, makamaka kutiumba kuti tikhale tsopano atumiki a Mulungu, ndi amatiuza zokhalira utumikiwo. Ndi pali mawu amene amatiuza otilimbikitsa kuti ife kumene tikupitako tikachite chonchi, tizikayenda chonchi, tizikapanga chonchi. Ndi pali pamene pamabwera amanena amakuyitanani, ndipo nthawi ija amatiyitana, atikonerapozo amene mufulandira unsembe mubwere kuno, ndilipo. Sungakanenso tsiku limenelo, umakweza mawu, umayankha maame yake, amakhala maame akuluakulu. Ndi ukuimbira, amakuimbira nyimbo. Ukakhala kwathu kunda amayimba nyimbo kuti mwana ache akusowa, mwana ache akusowa, mwana ache. Ndiye kuti akukuimbira nyimbo mwana wosowa, mwana ndi wosowa lero wala unsembe. Ndi timapita kutsogolo kuja, ife tinapita titagwadagwada, aliyense yekha yekha. Zimene kukazilalika ukazichite iwe mwini. Muziwalalikira anthu onse mawu a Mulungu amene inu nomwe munawalandira ndi chimwemwe. Posinkhasinkha mawu a Mulungu, mukhulupirire zimene mukuwerenga, muphunzitse zomwe mukhulupirira, ndipo zimene muphunzitsazo muzitsate inu nomwe. Zimene kukalalikira anthu ena uzikazichita iweyo. Abale anga okondeka, amafuna kuti iweyo ukhale ndithu mtsogoleri, ukhale model wa zimene ukulalika. Chifukwa nkuteka atipasa unsembe, atipasa usisteri, nkuteka tilandira maudindo osiyanasiyana, ntchito zathu zochita zake nzosagwirizana ndi zimene iwe walandira ndi zimene iwe ukuchita. Lero tiwatembenukirawa akuti tu pali chiphamaso pakati pathu. Lero watembenukira tu achiphamaso. Chiphamaso chilipo chimene chimakhala kubisa kapena kuwabisa ena zimene iwe ukuchita. Chiphamaso chimenecho, munthu wachiphamaso si wachilungamo, ndi wabodza, ndi wopanga pretend. He pretends. Kaya kuti mwina mwake ukaona abwana akubwera, anthu achiphamaso abwana akakhalapo ndiye kuchigwire ni chinchito kupukuta kaya kupanga chani, koma abwana akangosuntha basi kwatha, apita abwana kukhalakhala pansi ndikumajedanso mwina abwanawo. Chiphamaso. Abwana akangoti mwina mwake chitseko changomveka papapa akubwera, kalekale anthu adzuka, wina kuthamanga kugwira sache, wina kugwira wilibala, kikiri kikiri kikiri. Chiphamaso, zabodza. Abale anga okondeka, lero Mulungu akutidzudzula chimenecho. Lero Mulungu akudzudzula akuti anthu amatha kumchemereratu munthu, kumchemerera, "Ah, bige ino ndi bige ino, ino ndi bige, bige ino." Ndimapita kumalo kwina kwake, ndikangotulukirako, "Bige Rapozo, bige Rapozo." Ine ndi wansembe, siza bige iya, bige kunama kumeneko. Anthu ake omwewo akutembenukira na kunena zina. Chiphamaso, abale anga okondeka, chimagwirizana kwambiri, chimalumikizana kwambiri ndi plastic smile, kunsekerera munthu, "Koma inuyo, koma inuyo, koma inuyo." Uli ndi njoka malaya mwako, uli ndi mpeni malaya mwako, uli ndi zonyasa malaya mwako, unsekerera nzako ngati ukunkonda, usakunkonda. Chiphamaso chimenecho, kunsekerera nzako mkati mwako muli nkhondo zikuchitika. Ii, afa inuyo, afa inuyo, inuyo paparishi pamene papa inuyo, ii, mwapakonzatu, mwapakonza paparishi. Parishi imeneyi inali chonchi, imeneyi ungosuntha pamenepo, ali chitsiru chimenechi chikutisokonezera parishi chimenechi, chimene chitiphera parishi chimenechi. Chiphamaso. Bwanji osangomuuza kuti, "Abambo inu, parishi itu sinali chonchi, anzanu analiko kuno, mungovutikapo apa," adziwe. Chiphamaso, kunamiza, kumbisa munthu. Ina amajera ayo, even amuna amabanja, azimayi amabanja amu amata kumangocheza ilo ilo miseche ilo, kupanga izo, kupanga izo, imwe amwali kuende mweja amwali anamwe amwali ana mwanti mwanti, mwakuti mwakuti mwakuti. Akangomva kuti munake gubudu, mwina amuna osamazoti akutulukira kale kale, akuthamanga kudzera khomo lakuseri, ali ku kitchen kale kale, akunamiza ngati akukondoweza, akukondoweza kanthu kuti amuna waziti amagwira ntchito. Chiphamaso, abale anga okondeka, Mulungu akukana lero, chifukwa Mulungu amaona zonse. Ndi watembenukirawa Afarisi pa ifeyo, Afarisi amene amazitenga iwo mwini ngati ndi akulu ampingo, kaya ndi ansembe, kaya ndi asisteri, kaya ndi abrother, watembenukira lero akwawo, aa, simuyenera kupanga chonchi. Komanso inu anthu musangowamvetserawa, mutenge zimene akukulalikiranizi, zimene akukuphunzitsanizi, take it, koma musatenge zimene iwo akuchita, chifukwa sachita zimene iwo anayenera kuchita. Tilipo ambiritu, sikuti suja tinayimba ife, tinalumbira ife. Kodi mukukana demoni? Inde, tikukana ndi ntchito zake zonse. Inde, tikukana. Kuzamvera Eklesia Katolika? Inde, tizamvera. Mzimu Woyera? Inde, tizamvera. Koma ntchito zathu zosagwirizana mpang'onong'ono pomwe ndi zimene tinalumbira. Kodi sitinayimbe nyimbo ife pa ubatizo wathu, "Yesu ndi mchere wanga, kuti udzakometsa dziko lapansi"? Kodi ukukometsa dziko lapansi lero? Kuteka kuti ayi. Abale yanga okondeka, Yesu Khristu akunena kuti chiphamaso chithe pakati pathu, tikhale anthu amene tikupanga zinthu zimene Mulungu akhoza kukondwera nazo nthawi zonse. Adawawuzawa kuti mumvetsere zimene akukuphunzitsani makamaka. Abale anga okondeka, ndithu timapanga parallel ndi zimene Mulungu akutiphunzitsa kuti tiyenera kupanga mpingo, zimene ife tinalonjeza, zimene tinanena kuchita. Kaya ndine wansembe, kaya ndine ndani, mwina zochita zanga sizogwirizana ndi unsembe wanga. Koma bambo Rapozowa unsembe analoweranji? Koma bambo ujewa unsembe analoweranji? Akanausiya ndi kuti anthu aona kanthu. Pali chiphamaso chimene iwe ukuchita, zomwe ukuchita mwina sizikugwirizana ndi udindo wako. Apolisi alipo ambirimbiri, timaona apolisi ambirimbiri amene akugwira ntchito ya polisi, amene akugwira ntchito ngati asilikali apolisi. Mumpeza msilikali wa polisi lero wagwidwa ndi akuba, gangs, magangsters, iye mfuti yake inga ya polisiyo imene analowera polisi azitetezayo ali nayo mgulu la anthu akuba. Zikuchitika zimenezi. Umpeza wapolisi ndithu ali ndi marobbers, okuba, opha anthu, iye ali mgulu lomwelo. Chiphamaso ndi njira yake ndi zimene iye anapanga si zimenezoyi. Upeza ndithu anthu ena amene ali atsogoleri, kaya anthu otani, kwaona kuti kuti zimene akuchita iwo zogwirizana ndi utsogoleri wawo. Wapeza mwina akhuta mowa, umpeza kaya ndi gulupa. Tanena kwambiri ansembe, tanene kumwina agulupa pang'ono, agulupa. Wapeza agulupa amene pachali chama adalira, amene ansembe akati tili ndi munthu, tili ndi agulupa amene akutithandiza. Wapeza agulupa agona nawo mowa, ali kunsika, ali tapya. Chiphamaso, zimene akuchita sizogwirizana ndi zimene iwo ali. Abale anga okondeka, amachita zosiyana ndi mavows, amachita, timachita zosiyana ndi zimene Mulungu anena kutipatsa kuti ife tiyenera kuchita. Nchifukwa chake Mulungu akunena kuti tikhale ozichepetsa nthawi zonse. Ozikuza azamtsitsa, ozichepetsa azamkuza. Ndi zimene Mulungu amachita. Usapange matama kuti awa ine ndili ndi degree, iya ine ndili ndi ndaphunzira ine, ndinapita kunja ine, ndinapita a osazikuza. Ndimanena ine tsiku lina kuti usapite kaya ndi pa road block ndi pamene wakuyimisa unena ah ine ndi wansembe tatsekula ndi pamenepo. Iyayi akudziwe anthu kuti awoto ndi ansembe. Chifukwa ukakhala unsembe kuti ndi ena fete timaziwika olo utachoka ku seminary akuti amakudziwa kuti awa inu munkafuna unsembe eti akuti mmene timakhalira anthu atidziwa. Osapanga chiphamaso, osapanga pretend zinthu, osapanga upange zinthu mozikubwa bwinobwino. Ndimanena kuti kalulu ndi kamba ndithu iwowa atakhala ndithu kuti mfumu ina inafuna kuti mwana wake akwatiwe, ndi akufuna kuti akwatiwe, ndi ananena kuti munthu amene afuna akwatire mwana wanga akhale wamphamvu, wothamanga bwino, kuthamanga phiri kulikwera ndi kutsika mwachangu ndikumposa mzache. Ndi akuti zinyama zimapita ndikumapanga ine ndiye ndati ndi nyama zazikuluzikulu zinalephera. Angakwera anjovu pa phiri, angakwere anjati mphiri, angakwere aicheri, sangakwere. Ndi akuti tu kalulu mwachidule nyama zonse zitayesayesa kunatsala kakamba ndi kalulu. Kalulu akuti ine yakwana nthawi madzoka kochenjera. Ndi akamba akubwera, inenso inenso ndipanga nawo ndikufuna mkaziyo. Ali Allah, iwe ungapikisana ndi ine? Iwe kunziwa kalulu iwe? Ine ndi kalulu ine ine mwakuti mochenjera mwake muchi. Ndakuti nthawi yakwana akufuna kuti lifali ayimbe beru loti awo ayambe mpikisano wokwera phiri ndikukatsika uko. Akamba anangopita kuseri kwa mwala, Ambuye thandizeni, Ambuye thandizeni. Aliyense amene amadalira Mulungu, Mulungu sansiya, amamkweza, amamkuza. Akuti kutero basi, akuti mpikisano unayambika, kakalulu kakwera pa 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 kapita. Ine akamba inu mungapikisana ndi ine? Ine ine ndakuposani kale ine ine ndakatenga kamkazi ine ndikabeka anga kamene kacha kabeka anga kathamanga kakalulu kapita uko, kakamba kakusatira kakungopita kakamba kaketu kacha kamalowesa mutu kaja kakaona zodabwisa kulowesa mutu, kakaona kuti kuli bwinobwino kutulusa mutu. Ndakuti kakalulu mpaka anakwera pamwamba, kamba bwera ndikukudikira pano, kamba kufika mpaka pamwamba paja, wandidikiradi kalulu, tiye tizipita. Kalulu ali awa ndingosewera nawo awa, mkazi ndi wanga. Akalulu anaona zodabwitsa, akuti atafika pakati pa phiri paja kuti akutsika, kamba anangoti zikomo kwambiri, nthawi yandikwanira tsopano. Anangotenga mutu wake uja kungolowesa mkati kuti pha walowa, ndi chithupi chake chakakamba chija chimakhala tumwala, ulo kummenyesa pamwala samva kanthu. Ndakuti twanangolowesa mutuwo gibiri ndi pakata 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 kummenya mwala kuti gabada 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 ali pansi. Kamba kalulu pamene amazindikira kamba kwatenga kale mkazi. Abale anga kondeka, kalulu adalira kuzikuza matama, ozichepetsa azamkuza, ndipo ozikuza azamchepetsa. Chiphamaso Mulungu akukana. Amen. Lord, my life